In the year 2018, we were privileged and blessed to have this great God General, very humble, a man with a mandate for the Lord. He paid us a visit. It was an apostolic visit, which I believe the Lord brought him, because before he came, I had a dream of his being here. In 2018, Mount Zion was just about 2 years old. By then, we were fellowshipping right there. All of this side was not available, and we were still about to roof the cathedral, and he blessed us powerfully. I still remember that service he ministered on purpose. Those of you who were here, how Saul went in search of his father's donkeys. He was donkey oriented, putting it in my own words, but when he went, he found purpose, because he was searching for donkeys, but God was looking for a king. So sometimes you can go into God's house looking for other things, but God has a purpose for you, a higher calling. That's the summary of his message. The last time he came. Those of you who are old Zionites, you can remember. Hallelujah! And I told you then that he was my grandfriend, and that has not changed. He's my grandfriend. Hallelujah! He's very humble. C'est quelqu'un de très humble. Professor of mathematics. Un professeur de mathématiques. Based in US. Basé aux États-Unis. Married to Dr. Ulysses Sundia with 3 kids. Marié au Dr. Ulysses Sundia avec 3 enfants. A consultant, a voice in the land. Un consultant, une voix sur la terre. I was not privileged to meet him during the CYJ days, but I thank God that our path crossed some years back. Pendant les jours de CYJ, j'ai pas eu l'opportunité de le rencontrer, mais remercions le Seigneur So people of God, with all joy, I want us to welcome God's humble servant, Apostle Professor Julius Esunge. Now you celebrate. Hallelujah. Hallelujah. I'm going to ask you to sit down for a moment. Je vous demanderai de vous asseoir pour un moment. I want to thank God for my brother, Je voudrais remercier le Seigneur pour mon frère, our pastor, notre pasteur, a visionnaire, le visionnaire a pioneer. et le pionnier. Those words mean what they mean. Ces paroles me disent ce que ça veut dire. Apostle Kulu is not a man that needs to be introduced in his own house. L'apôtre Koulou n'a pas besoin d'être introduit dans sa propre maison. But it's good for us to know who we have with us. Mais il est important qu'on sache qui est avec nous. Few men, Très peu d'hommes, few women très peu de femmes have the courage ont le courage to completely embrace the mandate of God over their lives. d'embrasser complètement le mandat que Dieu a sur leur vie. And the few who do that Et les très peu qui le font blaze a trail posent une voie, établissent une voie for the rest of us to come. pour que nous puissions traverser. Thank you for one amen. Merci pour vous. Perhaps you're here this morning. Quand vous êtes ici ce matin, My challenge for you, mon défi pour vous, my challenge for myself, mon défi pour moi-même have the courage est le courage to blaze a trail. de créer une voie. By that I mean, Par là, je dis, can you cut down a bit this echo there, please? By that I mean, par là, je dis, have the courage ayez le courage to believe God de croire en Dieu for what He says to you. pour par rapport à ce qu'il vous dit. Many of us are where we are, Beaucoup d'entre nous sommes là où nous sommes, slightly lagging behind the actual plan of God. restons un peu en arrière-plan par rapport au programme de Dieu. Because the voice of man Parce que la voix des hommes is stronger in our ears than the voice of God. est plus forte dans nos oreilles que la voix de Dieu. But this morning, Alors ce matin, I come to remind us, je suis venu vous rappeler, and by the grace of God, I believe to impel us, par rapport à la grâce de Dieu, je crois qu'il est là pour nous activer, to push us, pour nous pousser, to silence every other voice, pour mettre au silence toute autre voix, to silence the numerous voices. pour mettre au silence toutes les autres voix. Ladies and gentlemen, Mesdames, Mesdemoiselles, where Messieurs, the voice of God is present, lorsque la voix de Dieu est présente, every other voice is noise. toute autre voix c'est du bruit.
not hear that. Vous n'avez pas compris cela. Where the voice of God is present, Lorsque la voix de Dieu est présente, every other voice toute autre voix, is noise. c'est du bruit. This is how your world and my world begins to change. C'est comme ça que notre monde commence à changer. Because it may be your father's voice. Peut-être parce que la voix de ton père, It may be your mother's voice. ça pourrait être la voix de ta mère, It may be the voice of your chief. ça peut être la voix de ton chef. But I say to you this morning, Mais moi je vous dis donc ce matin, where the voice of God is present, lorsque la voix de Dieu est présente, every other voice toute autre voix, is noise. c'est du bruit. And you know, Et vous savez, only fools seulement les insensés pay attention to noise. font attention au bruit. And whoever came today as a fool, Et qui que soit qui reçoit aujourd'hui comme un insensé, vanish wholly from your life. ça part de ta vie. We vanish Nous annulons ou rechassons wholly from your life. de votre vie. Thank you for one amen. Merci pour l'amen. And as we say in America, Merci monsieur, bien fait pour aux États-Unis. you ain't seen nothing yet. Tu n'as encore rien vu. Ain't seen nothing yet. Get ready. Préparez-vous. Hallelujah. The last time I was here, La dernière fois que je suis venue ici, the apostle was very gracious to give me an offering. l'apôtre était tellement gracieux de me donner une offrande. You know, people out there think we're in this business for money. Certains là-dedans pensent que nous sommes dans cette affaire pour de l'argent. I feel so sorry for anybody who thinks that way. Vraiment, j'ai pitié de toute personne qui pense ainsi. We're in this business Nous sommes dans cette histoire, dans cette affaire, because, like St. Paul, parce que comme Saint Paul, if I preach the gospel, si je prêche l'évangile, I preach it je prêche cela. because necessity is laid on me. Parce que la nécessité est déposée en moi. What Paul means, Ça veut Paul voudrait dire, many people don't understand, beaucoup ne comprennent pas. but in Cameroon, Mais au Cameroun, we understand it. nous comprenons cela. There's something we say in Cameroon. Il y a quelque chose qu'on dit au Cameroun. If the head of state Si le chef de l'État appoints you, vous a nommé, you don't say no. on ne dit pas non. N'est-ce pas? Si le chef d'État vous nomme, When the head of state appoints you, vous ne réfléchissez pas. you don't even think. Vous dites merci, excellence. You just say thank you, Your Excellency. I think Paul may have been a Cameroonian Je pense que Paul était un Camerounais. because he understood Parce qu'il a compris that when God appoints que you, lorsque Dieu te nomme, you did not negotiate the terms of the appointment. on ne négocie pas les termes de la You nomination. say yes, sir. On dit oui, monsieur. Now I understand there are few in this business. Alors je comprends qu'il y a très peu dans cette affaire. There are few, there are some Il y a peu, il y a très peu, il y a quelques-uns who think that this business is the way to get an administrative stomach. qui pensent que cette affaire est un moyen d'avoir un ventre administratif. So mistaken. C'est une erreur. And thank God they don't last long. Merci parce qu'il ne dure pas pour toujours. But the last time I was here, La dernière fois que je suis venue ici, the apostle handed me an envelope. l'apôtre m'a remis des enveloppes. That was maybe 4 years, 5 years ago. Il y a de cela 4 à 5 ans. I don't think you remember what was in the envelope. Je ne sais pas si tu te rappelles de ce qu'il y avait dans cette enveloppe. But this morning, as I was praying for this meeting, Alors ce matin, quand je priais pour cette réunion, the Lord said to me, I want you to unlock some doors for people. le Seigneur m'a dit, je veux que tu ouvres les portes pour que certaines personnes. So I said, Lord, how do I unlock those doors? Alors je lui ai dit, Seigneur, comment est-ce que j'ouvre ces portes? He said, take back the offering you received Il m'a dit, prends l'offrande que tu avais reçue and add the interest for these 5 years et ajoute les intérêts pendant 5 ans. and put it in the hands of 10 people. Et puis mets cela dans le mains de 10 personnes. And I will use that sign of obedience Et je vais l'utiliser comme signe d'obéissance to unlock doors for those people. pour ouvrir les personnes. Last year, L'année dernière, one of the famous lawyers in this part of Cameroon l'un des avocats populaires dans ce Cameroun met with me accidentally. m'a rencontré accidentellement. And for whatever reason, I just felt the Lord said to bless him. Pour quelque raison que ce soit, j'ai senti qu'il fallait que je le bénisse. So I put some money in his hand. Alors j'ai mis de l'argent dans ses mains. And a week later, Et une semaine plus tard, 2 weeks later, 2 semaines après, he wrote to me. il m'a écrit. He said, Sir, Il m'a dit, monsieur, I want to tell you what has happened to me. je voudrais vous dire ce qui m'est arrivé. He said, when I took the
servant Tu of l'as dit, God. mon ami a dit, ça vient de serviteur de Dieu. So Lord, I don't want to waste it. Alors Seigneur, je ne peux pas être cela. Do you know some people go to bars pray? Est-ce que vous savez que même ceux qui vont au bar prient? You think it's only in church we pray? Vous croyez que c'est seulement à l'église qu'on He prie? told me, he said, I told God I don't want to waste it. Alors j'ai dit à Dieu, je ne vais pas dépenser cela. So C'est ce qu'il a dit. let this money be to me that which you have purposed. Alors il a dit que cet argent soit utilisé pour l'objectif pour laquelle tu me l'as donné. Within 2 hours of the prayer, Après 2 heures de prière, the money was multiplied 5 times. cet argent a été multiplié 5 fois. Within 2 days, it had been multiplied 10 times. 2 jours, 10 fois. And by the end of the week, Et en fin de semaine, it had been multiplied 15 times. il y avait une multiplication fois 15. So I want to ask for 5 widows in this house to come forward. Alors je voudrais demander que 5 femmes dans cette église viennent. 5 only, please. 5 seulement. When you hit 5, the others can wait. Lorsque vous atteignez peut-être 5 peuvent vous arrêter. Thank you so much. I need one more. Thank you. That's it. Well, I have 6. It's okay. That's fine. Thank you. Listen, I want you to understand. Je voudrais que vous compreniez. You are not alone. Vous n'êtes pas seul. You have a husband. Vous avez quelqu'un, un ami. You have one who watches over you. Vous avez celui-là qui veille sur vous. You have one who has defined the essence of our faith. Vous avez celui-là qui définit l'essence de notre foi. Do you know the essence of our faith? Est-ce que vous connaissez l'essence de notre It's foi? not to bless men of God. Ce n'est pas de bénir les hommes de The Dieu. Bible does not say true religion La Bible ne dit pas que la vraie religion, is to bless men of God. c'est de bénir les hommes de Dieu. What does it say? Qu'est-ce que cela It says dit? true religion La vraie is religion, to take care of widows c'est de prendre soin des veuves and orphans. et des orphelins. That's true religion. C'est ça la vraie If religion. your religion does not teach you to take care of widows and orphans, Si ta religion ne t'enseigne pas à prendre soin des veuves et des orphelins, you have a different kind of religion vous avez un autre type de religion. than the one Jesus presented. Comme celui que Jésus a True présenté. religion, La vraie religion, my friend, is to place in the hands of widows c'est de placer entre les mains des that veuves. which God will take. C'est pour le Seigneur. That which God will take C'est pour le Seigneur apprendre. to multiply, to change their story. Pour activer une multiplication et changer leur histoire. Look, this is an apostolic anointing I work here. Ça, c'est tout aussi apostolique à l'œuvre ici. And God in His business Et puis Dieu dans ses does affaires not wait for us. ne nous attend pas. He takes charge. Il prend contrôle. Hallelujah. Thank you for 2 amens. Merci pour le Dieu amen. Can I have 4 orphans here, please? Est-ce que je peux avoir 4 orphelins? 4 orphans. 4 orphelins. Quickly. 4 orphans. 3 and 4. Can you get me enough for 3 more, please? As I said already, Comme je l'ai déjà dit, true religion. la vraie religion. I didn't say don't bless men of God. Je n'ai pas dit de ne pas bénir les hommes de Dieu. God says, Mais je dis, God says, Dieu dit, true religion. la vraie religion, If you say you are a child of God, si vous dites que vous êtes un enfant de Dieu, if you say you're walking with Jesus, et vous travaillez avec Jésus, the essence of your faith l'essence de votre foi, is to look for these mothers c'est de chercher ces mamans and minister to them. et puis leur rendre ministère. It's to look for these orphans C'est regarder ces orphelins and minister to them. et les rendre And ministère. I want to tell you something, my friends. Je voudrais vous dire quelque chose, mes I don't amis. know you, you don't know me. Je ne vous connais pas, vous ne me connaissez But pas. in the office I stand, Mais dans le bureau où je me tiens, it has pleased God that whatever I put in the hands of people, il a plu à Dieu que quel que soit ce que je mets dans les mains des He gens, multiplies it. il multiplie cela. And He will multiply what is empty. Et il va multiplier ce qui entre entre tes For His mains. own glory, Pour sa gloire à lui. for His own honor. Pour So son can you go honneur. faster, please? Thank you so much. Thank you. Hallelujah. Let's have one more here and another there. Here, my dear. Oh, that's fine. Somebody hold this for her. Thank you, Lord. Father, let there be a release in Jesus' name. Thank you. You can go to your seats. Merci, vous pouvez aller vous asseoir. Those who can't go, just leave them there. Just leave them there. Hallelujah. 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 Bernard, are you here? Bernard, please come. Bernard, est-ce que tu es là, s'il te plaît, viens. Can somebody hand her a microphone for me? Quelqu'un qu'on lui donne le micro pour moi, s'il vous plaît. This is one of my daughters. C'est l'une de mes filles. Can you welcome her in Jesus' name? You reign, I am king. Kadosh,
We welcome you in this place. We welcome you, Holy Spirit. Oh, we welcome you. All will see how great is our God. Lord, we shift this day, this moment, this hour. We ask you, Holy Spirit, dear Father, turn this arena into that which you desire for it. And we thank you, oh God, as you're moving pieces on the big puzzle. And I thank you for what you're doing in this very moment, Lord. Thank you for repositioning taking place. Thank you for shifts you're birthing. Thank you for dreams upon which you're breathing life. Thank you, oh God. Oh, thank you. Thank you. Thank you. We bless you. We appreciate you. We honor you. At once you turn this place into a hospital, Lord. Or at once you turn this place into a resurrection center. Or at once you turn this place into a fertility clinic. At once, my Father, you turn this place into a center of elevation. At once. Yes, at once you turn this place, my Father, into a place of vindication. Oh, at once, Lord, you turn this place into a place of laughter, into a place of joy, into a place of restoration. At once, my Father, as you walked into this place, you turned it into a place for the nations to come and to see the splendor and the greatness and the majesty of our God. And once you turn this place, my Father, and you're changing us into people of influence and people of reference. So Lord, I speak over your church today. Because you've spoken of a mandate for influence, a mandate for reference. And this day, Father, let that grace, let that anointing be activated. Even this moment, Lord. Begin to stir in our hearts now. Begin to stir in the hearts of the young and the old. Oh, breathe on us now. Breathe on us now, Lord. Breathe on us now, Lord. Let your power sweep through this place now, Lord. Oh, sweep through this place, Lord. Sweep through this place, Lord. Begin to create new body parts, Lord. Parts that have been damaged, eaten by carelessness. Lord, begin to create new body parts. Oh, begin to release those graces for influence, for maximum influence. Father, there's a mother in this house crying out for their seed, crying out for their children. Lord, begin to bring those children home. And there's a man in this place with an anointing to produce, not cause productivity now. Oh, Shandabare bro, let your power sweep through this place. Move, Holy Ghost. Move. There's one here that has been mocked by your friends. And they have said to you, show me your God. Show me your God. Now the lion of the tribe of Judah has arisen. And they say, I am your God. I shall defend you. I shall answer you.
hour you receive an anointing of exception. An anointing of exception. In the name of Jesus. Move. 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 Open up eyes. Open up eyes. Let eyes be opened now. Let weak limbs be strengthened now. Those in comas, we call you back to life. Those in comas, we call you back to life. Come to life. Come to life. The paralyzed receive strength now. In the name of Jesus. Don't worry about your neighbor. Focus on what God is doing with you now. Yes, the report has already been submitted about you. The report. It's called an evil report. Oh, but by reason of this anointing today, we cause that report to disappear. And in its place, we put a new report for your good, for your favor, for your increase, because He's our God. He said, Brother Julius, the court has already issued a verdict. Oh, but the Lion of the tribe of Judah, the Master of the universe on whom the government sits, now reverses that verdict. Reverses that verdict. All the enforcement agents, we rid them of steam. We rid them, we remove steam from them. Their capacity to enforce any judgment that's contrary to God's plan for you. We read their capacity of enforcement. I will reverse all such judgment in Jesus' name. You've been the subject of scorn, and now you become a subject of provision, of help. Yes, when people are asking who can help me, who can answer this question, God is turning you into their subject. For strangers will begin to come to you for nourishment, for wisdom, for counsel. This is your day, this is your moment. In Jesus' name. Amen. You may be seated. Vous pouvez vous asseoir. Be seated. Give it something. Oh, we'll see how great is our God. Oh, how great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, sing how great is our God. You know what? Savez pourquoi? Because He's the name above all names. And He's worthy of our praise. So my heart will sing how great
gentlemen, Jesus is not going to come walk this earth again. Monsieur, mesdames et demoiselles, monsieur, Jésus-Christ ne viendra pas refaire. He's not going to come walk Oh, il ne reviendra pas pour marcher on this earth again. sur cette terre encore. You know why? Vous savez pourquoi? How many know why? Combien d'entre vous le savez? How many would like to know why? Combien d'entre vous voudrez savoir pourquoi? The next time he comes as a judge. La prochaine fois qu'il reviendra, il viendra comme juge. He's not coming to walk this earth. Il ne viendra plus pour marcher sur cette terre. Encore. And I'll tell you why. Et je vous dirai pourquoi. Because he's got you. Parce qu'il t'a porté, il t'a mené ici. He has you. Il t'a ici. Why should he come? Mais pourquoi est-ce qu'il viendra encore? When you're here. Alors que vous êtes là. That's why the hymn writer says, C'est ce que l'écrivain de cette hymne dit. see. Tout le monde le verra. How will they see? Mais comment est-ce qu'on le verra? Through you. Au travers de toi. You know, Cameroon has an ambassador in Washington, D.C. Vous savez, le Cameroun a un ambassadeur à Washington, D.C. If America wants to do business with Cameroon, Alors si les États-Unis veulent faire des affaires avec le Cameroun, President Biya does not come to Washington. le président Biya ne vient pas à Washington. It's a waste. Ça, c'est plein de perte de temps. No. Non. They call the ambassador. On appelle l'ambassadeur. You know, when they make those appointments in CRTV, Vous savez, lorsqu'on fait ces nominations à la CRTV, sometimes we get excited, we don't pay attention. parfois les tellement contents, on ne prend pas attention, on ne fait pas attention. Often when they appoint an ambassador, Très souvent, lorsqu'on nomme un ambassadeur, the decree says, le décret dit, le président de la République le président de la République décrète, a decreed, Monsieur tel Mr. This est nommé has been appointed ambassadeur, ambassador, ministre plénipotentiaire, minister, plenipotentiary en République ou alors des États-Unis. in the Republic of America. Why? Why? Pourquoi? Notice the words. Prends le nom de la note. Ambassador is not enough. Être ambassadeur, c'est pas suffisant. When they say ministre plénipotentiaire, When they say a plenipotentiary ministry, there is no realm of the presidential authority that is left out from that person. il n'y a pas de règne qui entre dans la fonction présidentielle qui est mise de côté. Are you understanding me, church? Est-ce que vous You comprenez? see, sometimes, like Hosea said, Vous savez parfois comme on s'est dit, my people perish mon peuple périt for lack of knowledge. par manque de connaissances. When Paul Biya appoints his ambassador, Lorsque le président Paul Biya nomme son he ambassadeur, makes them ambassador plénipotentiaire il met them ambassadeur plénipotentiary with ambassador full powers. avec une puissance forte. What are the powers of the president? C'est quoi les forces les plus fortes du The président? power to, make decrees. La donner dans le pouvoir de faire des The décrets. power to sign Il a le treaties. pouvoir de signer des The décrets. power to, engage in commerce. What have you? Il a le pouvoir de s'engager dans des So the relations internationales. ambassador in Washington D.C. Alors l'ambassadeur à Washington DC, carries with him the full powers il porte en lui le plein pouvoir of the president of the republic. du président de la République. Meaning, Ça voudrait dire, whatever he signs, quel que soit ce qu'il signe, Cameroon has signed. le Cameroun a signé. Or you did not hear me. Vous n'avez pas compris. There are some that are only appointed ambassadors, Il y a certains qui simplement sont nommés ambassadeurs, not plénipotentiaires, not plénipotentiaires, not with full powers. pas avec une puissance pleine. Then there are some, Mais il y a certains, by reason of their excellence, en vertu de leur excellence, by reason of their commitment, en vertu de leur by engagement, reason of their demonstrated integrity, en vertu de leur intégrité démontrée, by reason of their attachment to the system, en vertu de leur attachement au système, they are made plénipotentiaires. en vertu de leur nom So if plénipotentiaire. America says we want to issue a treaty, we want to sign a treaty with Cameroon, Alors si les États-Unis veulent signer un traité avec le Cameroun, the president of America does not fly to Yaoundé for Mr. Biya to le sign. président des États-Unis ne vient pas à Yaoundé pour que M. Biya signe. When they call le jeune Mbela Mbela, Lorsque we call the young Bella Bella, the ministre des Affaires étrangères, the Minister of Foreign Affairs, his name is le jeune Mbela Mbela. his name is le jeune Bella Bella. When they call him, Lorsqu'on l'appelle, he tells the Americans,
Il était aux Américains. Mais monsieur, vous blaguez. And so you are joking. Nous avons un plénipotentiaire à Washington. We have a potential country in Washington. Non, Paul Biya ne va pas venir à No, Washington. Mr. Paul Biya can't come to Washington. L'ambassadeur plénipotentiaire va signer. The plenipotentiary ambassador will sign. And the Americans might say, wait. Et puis les Américains vont dire, Mais si le président refuse, but if the president refuses, and they say, mais vous ne comprenez pas ce que plénipotentiaire veut dire. then they will tell them, you don't know what is the meaning of C'est plenipotentiary. lui qui lui a donné tous les pleins pouvoirs. It means that he's the one who gave him the full powers. Are you with me? Est-ce que vous êtes avec moi? Now, if Earth, Alors, sur la terre, a nation of 25 people, une nation de 25 can personnes confer powers on one man by reason of an election, peut donner le pouvoir à quelqu'un à raison d'une élection, the omnipotent, l'omnipotence, who cannot be voted in or qui voted ne peut out, même pas être voté. who, see, those you vote in, you can vote out. Alors tu vas quand on vote pour faire entrer quelqu'un pour voter pour le Those you appoint, you can disappoint. Ceux-là qu'on nomme, on peut les enlever. But this one of whom I speak Mais cet homme dont je parle, has no appointment on ne decree. le nomme pas, il n'y a pas de décret de There's nomination. no election you can Il convey. n'y a aucune élection qu'on puisse nous He appeler is à all l'enfer. powerful, he's omnipotent. Le gars est tout puissant, il est omnipotent. One of these days he sat on his throne. Et l'un de ces jours, il s'assoit sur son That's what trône. our sister evangelist Ewune was singing. Comme la sœur Aïna et He says, Ounès chantait, whatever he had set in place, il est parce que tout ce qu'il a établi, whatever he had as a plan, quel que soit ce qu'il avait comme plan, he finished it. il a fini cela. I want you to understand Je this. voudrais que vous compreniez ceci. Before you showed up, Avant que vous ne vous présentiez, before you appeared on the scene, avant que vous n'appreniez you à are passer dans la scène, the consequence of his plan. vous êtes les conséquences de ses plans. And in that plan, Et dans ce plan, there were things for you to il accomplish. y avait des choses que vous deviez accomplir. That's why this morning, Voilà pourquoi ce I matin, want to talk to you about 3 things you must do je vais vous parler de 3 choses que vous devez faire before you leave Earth. avant que vous ne partiez de la Because if terre. you leave Earth Parce que si vous partez de cette terre, without accomplishing sans these avoir things, accompli ces choses-là, you have wasted God's time, vous avez perdu le temps de Dieu, you have frustrated his vous plan. avez frustré son plan. But the scriptures inform us, Les Écritures nous informent, before he let you drop on earth, avant qu'il ne te dépose sur la terre, he had a plan. il avait déjà un plan. As our sister sang, Et comme ma soeur a he chanté, finished the il plan. a fini ce plan. I love it as it goes in Bakuri. J'aime comme le verbe appelé. Mametate amateire, Mameta dit amatere, amakule. amakule, Whatever he had in his mind, quel que soit ce qu'il avait dans sa pensée, without consideration sa considération, and with consideration, et avec to considération, every challenge you will pour face, tout défi que nous allons to every traverser, situation you will pour confront, toute situation que vous allez he confronter, put together his plan, il a mis ensemble ses plans, appended his signature at the il a bottom. lavé sa signature au-dessus, When he finished, et lorsqu'il a terminé, then he sent you forth. et puis t'as envoyé la femme. Let no one tell you you are an accident. Que quelqu'un ne vous dise pas que vous êtes un Let accident. no one tell you you are a spectator. Que personne ne vous dise pas que vous êtes un spectateur. Oh no! Ah non! The plenipotentiary of the universe. Le plénipotentiel de l'univers, Psalm 103 and 19 declares. Psalm 3, verset 3 dit, 103, 19. Psalm 3, verset It 19 says dit, he sits in the heavens above. il s'assoit sur les cieux And au-dessus, from et there, de là, he governs over il everything. gouverne sur toutes choses. How many of you know your presence here is not a mistake? Combien de d'entre vous pensez que vous êtes à cette How many histoire? of you know your presence on this earth is not a mistake? Combien d'entre vous savez que votre présence sur cette terre n'est pas une erreur? Because the plenipotentiary of the universe, Parce que le plénipotentiel de who l'univers, still sits in the heavens above, qui a assis au ciel au lieu de là, from where he rules over all, là où il règne sur tout, has not changed his mind il n'a pas changé sa pensée on the decree he signed concerning you. sur les décrets qu'il a signés vous concernant. I said he has not changed Il n'a pas changé his mind. sa pensée. Some time ago, Il y a de cela une des fois, I met with one of our ministers. je suis sortie dans le ministère. I was in the office with the minister Alors j'étais avec le ministre, j'étais dans le bureau avec lui in Yaoundé. à Yaoundé. I will not tell you who it was. Je ne vais pas vous dire qui il était. And this person told me, Et cette personne m'a dit, he said, you know, I was in an office before this one. vous savez, je suis dans un bureau avant de venir dans celui-ci. And when the president said he was appointing me, Et lorsque le président dit que nos nommés, he signed the decree il a signé le décret. without us meeting. Ça compte se rencontre. Is somebody hearing me? Est-ce que quelqu'un me comprend? I said, when the president signed the decree, Et lorsque le président signe un décret, we had not met. on ne s'était pas rencontrés. So after the fact of the decree, Après l'établissement ou la libération du décret, he now said, I should come and see you. il a donc demandé que je vienne le voir. The office I was in before, Le bureau dans lequel j'étais I avant, faced so many
problems. J'avais tellement de problèmes là-bas. People wrote all kinds of things about me. Les gens écrivent tellement de mauvaises choses People said concernant. all kinds of things about me. Les gens disent des choses terribles concernant. They even wanted to kill me. On a même essayé de me tuer. One day we found a gun outside my house. Une fois, on a retrouvé un fusil hors de mon They came to maison. kill me. Ils sont venus me tuer. And somehow, Et puis, du something malheureusement, chased them away. quelque chose les a chassés. And they forgot the gun. Et ils ont pris leur fusil. Is it snakes we didn't see? Ça faisait c'est pendant la mer. Is it snakes Est-ce que c'est les serpents that we did not see? qu'on n'avait pas vu? They did everything Ils ont tout fait to finish me. pour m'achever. He said, and then when I was appointed, Il dit, mais lorsqu'on m'a nommé, I was very surprised. j'étais tellement surpris. Because they had written all kinds of reports Parce qu'on against me. avait écrit tout genre de rapports me concernant. He said, and then I walked in. Alors j'ai marché, je suis entré. There was the president, Alors là, j'avais le président, Mr. Paul Biya. Monsieur Paul Biya. He told me to sit Il down. m'a demandé de m'asseoir. And he looked at me. Il m'a regardé. He said, Il a congratulations. dit félicitations. I said, sir, Je lui ai dit, monsieur, why would you appoint a person like me? pourquoi est-ce que vous nommez quelqu'un comme moi? He said, and he looked at me. Il m'a He regardé. said, everything you face, Il a dit tout ce que tu as fait, donc tout ce dont tu as fait face, everything you face tout ce dont vous avez fait face, at that other office, dans l'autre bureau, I knew. je savais. He said, so my eyes got wet. Il dit que mes larmes, j'ai commencé à couler les I larmes. said, Papa knew everything I was doing. Ça veut dire que papa connaissait tout ce qui s'est And passé. he just sat in quiet. Et puis le gars ne disait rien. He said, no, I was not sitting quiet. Le gars dit non, je n'étais pas calme. Because that was your season of preparation Parce que c'était la période de préparation for this promotion. pour cette promotion. Oh, somebody is not hearing me this morning. You think God is quiet on your case? Tu n'es pas calme par rapport à ton You cas. think God has forgotten about Tu your crois que story? Dieu t'a oublié ton cas? Remember, Rappelle-toi, he signed the decree il a signé le décret. before you showed up. Avant même que tu ne te And whatever pointes. you are dealing Et with, quel que soit ce dont tu he fais has face, full knowledge of it. il connaît cela Because parfaitement. that is your preparation Parce que c'est ça ta préparation for elevation. pour l'élévation. Thank you for 3 events. Merci pour toi. He said, Brother Julius, Et là, how can I be facing this? comment est-ce que je peux faire face How à can ça? I be dealing with this? Comment est-ce que je peux traiter Where avec is God? Où est Dieu? Ladies and gentlemen, Mesdames et have demoiselles, there messieurs, not been Goliath? est-ce Have there not been Goliath? que Nul n'était Goliath. si Dieu n'était Goliath, You perhaps never have heard of David. on n'allait jamais encore parler de David. Is somebody hearing me? Est-ce que quelqu'un me suit? There was a king in the land, Il y avait un roi dans la but terre, the king did not have what it takes to be king. mais le roi n'avait pas ce qu'il fallait pour être roi. And God passed through a private ceremony. Et puis le Seigneur passe au travers d'une cérémonie Thank privée. God for a prophet who was willing to obey. Remerciez le prophète qui était prêt à obéir. Can you give her another microphone? This one is fading in and out. And when he arrives, Et lorsqu'il y arrive, Jesse had received an email Jessie avait reçu une email with a fax, avec un fax, with WhatsApp, avec WhatsApp, un with message text message. avec un message The par prophet message. is coming to Que your le home. prophète arrive donc à la maison. Gather your sons. Rassemble tes enfants, tes fils. How many know when you hear Apostle Kulu is coming, you better bring everyone? Combien d'entre vous, quand vous entendez que la peuple arrive, vous rassemblez tout le monde. Bring in your enemies. Vous appelez même vos ennemis. Because God will also bless them Parce que Dieu va également les bénir. and turn them into your friends. Et puis les renverser que deviennent tes But amis. you know on that day, Mais est-ce que vous savez que ce when jour-là, Samuel shows up, lorsque Samuel fait pointer, are you here, church? est-ce que vous êtes ici église? Jesse has 8 sons. Jessie avait 8 fils. He has gathered 7. Le gars avait rassemblé 7. He left out one. Il a oublié un. I want to speak to those of you who feel left out. Je voudrais vous parler, vous qui pensez que vous êtes rejetés. Before you get to prime time, Avant que vous n'arriviez au temps important, the brokenness you need, la blessure dont vous avez besoin, the brokenness you need, la blessure dont vous avez so that besoin, prime time does not kill you. alors si cette heure de difficulté ne vous tue pas, Pour que le temps en première lumière ne vous tue pas. Prime time, c'est-à-dire tous les images, les braqueurs sont sur vous, vous êtes sur le plateau d'honneur. Before you get to prime time, avant d'arriver dans ce temps-là, God needs to take you through something. Dieu doit vous faire traverser quelque chose. So that when you get there, Pour que lorsque vous y arrivez, prime time does not kill you. le temps ne vous tue pas. Some of you don't understand. Certains ne comprennent pas. There are ministers today Il y a des ministres who aujourd'hui have confused the arena God has given qui ont compris la règle que Dieu a donnée. as their own arena. Ils ont pris cela comme c'est leur arène. And you know God is watching. Vous savez, Dieu regarde. The quickest way to take yourself out of usefulness, La meilleure façon de sortir rapidement de l'inutilité, il va to take yourself, de te faire sortir. de te prendre toi-même. C'est-à-dire, Dieu décide, go ahead, Donc, God decides to use you powerfully, de t'utiliser to puissamment, make you useful. de t'utiliser, de te rendre utile. The quickest way to take yourself La meilleure moyen de t'enlever de côté, from being useful de du coup d'être dans l'état d'inutilité,
péché, is to confuse yourself with God. c'est de te confondre avec Dieu. The day you do that, Le jour que tu fais cela, you know fornication, adultery will not do it. vous savez, la fornication et l'adultère ne le fera pas. Because you can repent of those. Parce que vous pouvez vous repentir de cela. But the moment you begin to confuse the goodness of God Mais lorsque vous commencez à vous être confus dans la volonté de Dieu et avec votre justice, God will just slowly shift. rapidement Dieu va reculer. He will just slowly shift. Doucement, il recule. It will take time, Ça va prendre du temps. but eventually Mais graduellement, you will become yesterday's man éventuellement, vous avez l'homme de demain, d'hier, or yesterday's woman. ou la femme d'hier. That is why the greatest priority in the life of any servant of God C'est pour ça la grande priorité dans la vie de tout serviteur de Dieu, is to take this posture. c'est de prendre cette posture. Just take this posture. Gardez simplement cette posture. Daily, De façon journalière, daily, tous les jours, moment by moment. moment par moment. Because many of us have been prepared for prime time. Parce que beaucoup d'entre nous sont préparés pour ce temps Sorry, prime time. How do you say prime time in soft English? You people forgive me. You know, the time when every eye is on you. le temps All the cameras are pointed at you. le temps de luminance, un Oui, temps le d'attirance, Voilà. un temps d'attirance, de puissance, Sur le grand plateau. le temps d'attirance, un temps de gloire. Voilà. Many of us have been prepared for that. Alors beaucoup d'entre nous sont préparés pour cela. A few people are ready for it. Mais très peu sont prêts pour cela. Can I tell you something? Et que je vous dise quelque chose, There's a danger il y a un danger for any man, pour tout homme, any woman toute femme who succeeds qui réussit before their time. avant leur temps opportun. Let that sit. Que cela s'asseye. If you knew what this man went through Si vous connaissez ce que ce monsieur a traversé to get where he is, pour arriver là où il est, you'll be a little more grateful. vous serez encore bien plus gracieux. The vision was not for sale, La vision n'était pas à vendre, but people wanted to buy it. mais les gens voulaient l'acheter. Some of you don't understand. Certains ne comprennent pas. And when they cannot buy it, Et lorsqu'on ne peut pas acheter, they want to kill it. on veut tuer cela. I'm talking to somebody here Je parle à quelqu'un ici. because you know you carry something in you, Parce que tu sais que tu portes quelque chose en toi. and somebody is trying to buy it, Et quelqu'un essaie d'acheter cela. and you're in a state where they have tried to buy it. Tu es dans un état où on a essayé d'acheter. They know they can no more buy it, Ils savent qu'ils ne peuvent pas acheter. and you know what they want to do now? Mais vous savez ce qu'ils veulent faire maintenant? Kill it. Tuer. But let me speak over your life. Donc je vous parle, je parle à votre vie. This day, Cette chose, this day, aujourd'hui, God Dieu makes you fait de toi unstoppable. une personne Unstoppable. instoppable. Remember what I said in the beginning. Rappelez-vous le sujet dit au départ. Where the voice of God is present, Lorsque la voix de Dieu est présente, every other voice toute autre voix, is noise. c'est du bruit. It is incumbent on you. Même si font des commentaires vous concernant, It is up to you ça vous engage, ça dépend de vous. to remember De vous rappeler God spoke to me. que Dieu m'a parlé. Those people making noise were not there. Tous ceux qui font du bruit n'étaient pas là. And one of these days, Et l'un de ces jours, those people will not be an excuse. ces gens-là ne sont pas une excuse. God will not hear it. Dieu ne va pas comprendre cela. Because before he spoke to you, Puis parce qu'avant il t'avait parlé. Mametate amateive. Amakule. So before he came to speak to you, Alors avant qu'il vienne vous parler, he had already finished the thing. il avait déjà fini la chose. Set up helpers along your way. Il avait placé des ailes sur ton chemin. Set up situations along your way. Plaçant des situations sur And ton then chemin. this one will teach you patience. Il dit celui qui va t'apprendre les This affaires. one will teach you humility. Celui qui va t'apprendre l'humilité. This one will teach you to depend on him. My friends, do not despise the stuff you are dealing with. Ne méprisez pas l'affaire avec laquelle vous traitez. Because if you despise it, Parce que si vous méprisez cela, guess what will happen? imaginez ce qui va se passer. You will be put in the history books. On va vous mettre dans le livre d'histoire. But this morning, Alors ce matin, we close the history books. nous fermons notre livre d'histoire. We close the history Nous books. fermons le livre d'histoire. We open the destiny books. Nous ouvrons le livre de la Let me say to you, church, Et je vous dis,
tu attentes. You know what? Vous savez pourquoi? The worst place to be Le pire endroit où on doit être, is to be between a man and his divine assignment. c'est d'être entre un homme et sa consigne divine. Even demons, even demons, Même les démons, even corrupt people même les personnes corrompues. will say, no, we're not join you for this On one. va te dire non, ne se joue pas avec à toi dans ceci. Hallelujah. Please sit down. S'il vous plaît, asseyez-vous. I've not even started my sermon. Je n'avais pas encore commencé mon sermon. All of that was something else. Alors tout ça, c'était quelque chose d'autre. But I'm told today we are in for dominion mandate. Je